töötab . näed , Agur tuli meie . siis tuleb nüüd viisakas olla . ega me seda siis kuskil avalikult ei eksponeeri . Miia ei tea , kuhu sa siit võid midagi panna pärast . oota , Mihkel , kes sa oled , keda sa mängid , tanki või ? kes tanki tahab jah mängida ? mina võin tankida , mul on . mul on ka tangivarustus , mul on ka tangivarustus . mul on see ainuke varustus . no aga ma siis olen ranger , ma võtan siis oma ammu , ma tulen siis ammuga . tule ammuga . kas meil tuleb hiiler ka või ? Hiiler tuleb üheks dungeoniks . Võib-olla . võib-olla ka kaheks , natukese ajaks . ma kohe kutsun hiileri . ükskord oli kaheks dungeoniks , mis oli mingi megavikk . ja tavaliselt ongi need megapikad , kui hiiler tuleb , aga oota , aga kuidas ma saan siis niimoodi , et sa kuuleks ka meid ? Agul , kui sa seal nüüd kuulad , siis ma soovitaks sul oma see fisherman garb välja vahetada , mis sul seljas on . sest muidu sa , kui sa tuled meiega dungeonisse , siis sinu chest piece ei arene . see areneb ainult siis , kui sa püüad kala . aga kui sa dungeonis tahad , et sinu armor , mis sul seljas on , areneks , sa peaks panema sinna mingi muu armor endale . aga kas tal on üldse midagi muud ? no ma ei tea . ega mul ei olegi tegelikult praegu midagi muud . aga mida sa üldse kasutanud oled armoritest peale selle kalapüügi oma ? mitte midagi . aga mis seal võiks olla siis , sa tark ? ma tavaliselt püüangi kala või kalapüüdmismäng . ma olen ka hästi palju kala püüdnud vahepeal , ärge naerge . mis level sa kalapüüja oled ? Ei ole väga palju , ma ju alles hakkasin , aga muidu ma olen 33 . ma olen 53 . ja , aga ma alles hakkasin siin mingisugune , ma ei tea , hiljuti ju . no kui vaadata , et Agur kasutab cursed stuff'i , siis no vot , nüüd sa peadki mõtlema , Agur , et kas sa tahad rohkem olla selline mees , kes teeb vähem damage'it , aga kellel on tugevam armor ehk võtad pleidi või on sihuke , kes teeb rohkem damage'it ja on nõrgem vend ja siis võtad cloth'i või oled sihuke vahepealne ja võtad naha endale selga . no ma vaatan , aga ega ma vist enam ei jõua kuskile ostma minna . ei no ma lähen saan sul ära osta lihtsalt , mida sa nagu tahaksid , et sul oleks seljas  aga mida ta kanda üldse saab ? selles on ka küsimus ju . ma olen cloth'i kandnud kogu aeg . aga mis level sul see cloth lahti on , kas sa tier 4 saad kanda või ? 4 jah . okei , ehk siis ma ostan sulle cloth'i , kui sa pole kandnud teisi . ega väga ei ole jah . okei , no siis vähemalt areneb sul see . sest no, okei , midagi , nalja . sest muidu nagu vahet pole , millega sa dungeonisse tuled , aga lihtsalt vaata , kui sul kõik ülejäänud asjad saavad dungeonis , saad nüüd fame'i , siis armori fame võiks ka ülesse minna , isegi siis , kui sa tulevikus seda armorit ei taha kasutada , sa saad need punktid tõsta cloth'ist kuhugi nagu ümber pleiti või lederisse või mis iganes . ma ei teadnudki , et meil siin Gildi saarel nii palju maju on  no see on kõik Meluka ja siis Mihkelle mingi äriprojekt . Pole siin ammu käinud . ma pole vist , ma üldse ma ei mäleta , millal ma käisin seal . alguses ühe korra vist käisin , kui siin see tehti või midagi . vaadake , milline kinnisvarainvesteering siia on tehtud . ma ei saa aru , mis level teil siin on see . vajuta N-i , sa näed . mis asja ma vajutan ? N nagu minimap . siis ta näeb ära , mis levelid on vajad . ei näe ma midagi . näed küll . N , mitte M , vaid N . kuus . level 6 jah . nagu mul . on päris jõhker investeering , pekkis . ja mis töölised siin sees on , siis seda ma ei näe ju , või näen või ? mine kliki kapi peal , siis saad vaadata , kus mitid on . mine kliki kapi peal , mis sa ütlesid ? koputa kapi peale . Grandmaster Blacksmith . kõik on Blacksmithid või ?
kõik on blacksmithid, jah. Aga siis ma ei lähe kogutama neid. Ma siis enam lähen, kui sa ütlesid mulle. Nii, põne see selg. Ma ei näe, keida näha on. Kitse kasvataja. Mhm. Kuule, mis sa võiks Giant Corsiga peale hakata, mis see kuu saab sealt? Kõrgelt näha saab. Ongi kogu lugu, või? Ega ma ei tea. Seal tegelikult on ta päris hea, tal on see kandevõimega olemas nagu sellel White Boaril on, sellel kitsel. On või? Palju tal on siis sama palju või? Ma ei ole, vähem. Mul on juhu White Boar ka olemas, jah. See white board, mina saan selle white boardiga, see on imule hea. Aga sa pantriga üks ei sõida või? Ei, mõtetu ju. Näh, nii ütsid, oh, väga. Kiirus on ainult, aga kui sa korjamas käid ainult asju, siis ei ole mõte, siis on nagu see. Sa käid peksmas, jah, need puid ju. Või puid peksmas, jah. Puid peksmas. No jah, kuskil puud on ära pekstud, siis tead, aha, kes käinud on. Lageraiemees, tuttav mees. Puupeksi on käinud. Puupeksi, jah. Mis palju neid siin maju, siis on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No gildi maja on ikka päris mõnuga. Aga neil pidi veel kaks saart olema või palju kolm. Ma ei tea, palju neid on üles ehitud kokku. Meil on 100 töölist. Ei, meil on praegult on kahe peale kokku... 66 plus 66 plus 42 töömeest. Kus roiski, pead? Mis see on siis? 120... Ma kõik on 66 töömeest on? No igal saarel on... Meil on kummalgil on kaks saart. On 66 töömeest kokku. Mm-hmm. Ja siis on veel gildisaar, kus on 42. Ja 174 töömeest. Issand jumal. Nii on korralik pauk. Nii... TR6 asju toovad teile või? Ja praegu TR6-te toome, jah. TR6. Nii, TR6 tuleb, mis ta tuleb siis? 6 või 7 asja korraga või 8 või? 6. 5 või 6 vist on. 6 asja tuleb iga kord. Nii, no. Sa hakkasid kohe arvutama. Ja muidugi, ma tahan teada, palju nad teenivad, mis sa kurat, vana ärimees. Ega palju ei teeni, noh. See sõltub päevikute hinnast, aga kuskil umbes miljon päevas. Okay. Ja, noh, kumbki, eks? Sinul vist on palju rohkem. Jõle. No, ta milles müüd päevikud siis? Nad on nagu hullult kalliks läinud. On, jah. Päevikud on nii õppelt kallid, jah. Täna poolt üldse Blacksmith päevikud saada TR6, ma ossin TR7, mõtlesin ma testin umme. Mm-hmm. Vahepeal oli see Blacksmithi oma ju jõhker odav ju. Jaa, aga hästi odav oli, jah. Mertsalt on kõige odavam praegu. Mul on küsimus. Et kui mul oleks see gathering yield sellel kapimehel siin mitte 112,5%, aga 150%, kas ta siis tooks mitte 6 tükki, vaid 8 tükki? Siis ta toob rohkem, aga see on ka siuke nagu loterii. Ma ei kuulnud. Ta toob rohkem, aga see on ka loterii, et see tähendab, et ta võib tuua rohkem, aga ta ei pruugi. Oot sa kindel? No mul on niimoodi, et mul on kõik mehed on võiks TR8 ja minu toovad TR6 toovad ilma ühegi mul neid asju, neid mis teil on seal 150% kõik toovad mul need asjad on ja. Kuidas sa oled saanud 150%? Mul on TR8 vennad ju. Aga pane, kas on need tootemeid siis majas rohkem? Ja tootemeid ei saa sul majas rohkem olla ju. Selles mõttes sul pole mõte, et panna tootemeid rohkem. Sul on igas majas niimoodi, et sul peab olema. Või sa oled müüb selle või? Ei,
ma ei ole mitte midagi pannud peale, magamiste ja selle kuradi laua. Tier 8 majad on sul või? Tier 7. Meil on tier 6 majad. Mul on ka tier 6 majad. Mul on näiteks Lumberjack on siin üks level 6 ja tal on 300-365. Eek siis see... Kas me oleme valmis või? Oota, kohe oleme vastu, jah. Pead küll ei lobisema siia raisk. Aga mis asjad seal majas peab tulema, et kõige rohkem seda üles ajada? No, tõvid on tegelikult need, sest et ega mööbliga sa saad mingi kindla arvu, on ju. Mm-hmm. Ei, mööbliga saa midagi. Saab ikka. Mööbel maksab, mööbel annab ka ju. Mööblist ainult siis nagu voodi ja laud. Jah. Ja see on kõik, aga rohkem ei anna midagi sulle. No seda ma mõtlingi. Jaa, aga toonidega nüüd siuke asja, näiteks mul on, näiteks ma räägin, mul on, näiteks mul on, siin on mul level 6 see Fisherman ja samas ruumis on mul üks Blacksmith. Ja Fisherman toob, on 700-675, nii öelda on see happy face on ja. Aga Blacksmithil on sama, on ka level 6, aga ta on 25 ainult. Sest need trofid on ja. Need trofisid on kahte sorti. On need üldtrofid ja on erialased trofid. Mm-hmm. Aga Tinkeril ja Blacksmithil ei ole eraldi oma trofisid. Mm-hmm. Nemad saavad ainult kasutada seda. Aga kui sul on näiteks Fisherman, ja siis sa paned Fishermani trofid ja paned need tavalised trofid, siis ta annab neid nagu topelt. Mm. Aga muidu ei saa. Ma panin algul ka, ossin kuradi level 5 trofis, ossin 10 tükki, panin ühtama ja mitte midagi muutu. Oota, kuulaks nüüd Sahibi selles mõttes, et tema on suutnud 150% peale ajada. Ma tahaks teada, kuidas tema seda on teinud. No kõik teevad 150%. 150%? Jah, ja rohkem ei saa tehagi, 150 maks. Mm-hmm. Kuidas sa oled saanud siis 150% peale, ma ei saa aru? No mul on tier 7 majad ja tier 8, kuradi need Blacksmithi vennad on seal, see saada tier 6. Maja level, mees peab sees olema üks level kõrgem, kui on maja ja mööbel. Muud ei midagi. Meil on mehed on tier 8 peal, majad on tier 6 peal ja nad on 112,5%. Siis sul on trofid puudu. No trofid ja... on kõik olemas, mis on general trofid. Jaa. Oota. Aga mis puudu on siis? See ei ole loogiline, sest mul on ka... Äkki siis peab olema... Mul teevad Blacksmithit, aga mööbel on sul, mis level? Tier 6, vaat seal ongi. Tier 6, level, no. Tier 6. Maks, no, mis maija saab panna. Jaa, seal ongi kala maetud. Ei ole. On, kui sul on tier 7, sul peab level olema ka üks kõrgem, muidu ei ole. Jah. Ei ole. Mul on näiteks on... Level, siin on mul mingis Blacksmith on, mist mul level ainult 7 on, jah. Level 7 Blacksmith. Mul on level 6 asjad, jah. Ma ise vaatama sahib sinu saarele. Kas mul on õigused olemas? Ma tulen vaatan ise, kuidas sul seal... Mine vaata, jah. Minul on kõik on... Mina arvan, et see on nendest asjadest. Kuule, aga lähme teeme oma dungeonit parem. Ärme raiska aega. Jah, okei. Jah, teine kord teete tuurikate saarte peal. Lähme, saame seal kollases juuvuudis kokku ja... Ma olen juuvuudis juba. Lähme siis jeevuudi. Mul on üks tier 5 map on ka taskus ka igaks juhus. Sa peib oskad juuvuudi tulla, Agur? Follow me, I know exactly where we are going. Just. Northwest. Northwest exit. Kunagi tuli Cartoon Networki pealt, kui pisikse tõrukuga multikas oli. Aga kuidas siin sinna saab? Kes alati eksis ära pärast seda, kui ta nii ütles. Kõik rääkis midagi. Kui sa oled Lümhürstis, siis... Kõigi küsis, kuidas saab. Kuidas saab ja kus ta lähete? Ma ei saanud aga aru. Kui sa oled Lümhürstis, seal linnas... Mine nüüd linna kõigepealt saare pealt, on ju? Nii. Oled sa linnas nüüd või? Olen. Nii. Nüüd vaata minimäppi see all paremal nurgas, on ju? Seal on ilmakaared ja tule north-west sealt nagu keskelt välja. No sa tuled nagu... Üles alla. Vasakule. Ta näeb vasakule üles, nagu north-west. Kui sa minimäppi pead, sa näed, kus need ilmakaared on seal. Et sa tuled keskelt nagu üles, north-west, sealt kahe nagu vahe pealt.
ei, ma olen siin samas juhus. Selge. Vaata, me oleme siin ukse värava, või noh, me siin... Ma ka püüan silmatada, aga ma praegu ei näe seda. Mine ma võileivaga kiiresti võtma välis, kurat. Mine võta kiiresti siis. Ma letid kaasa ja... Ei. Võt letid või? Või kellel mida vaja on. Ja jah, kotletid kaasa. Ma ei näe agurit, ma ei tea, kus ta on. Ma kuskil siin rändan kohe sinna poole. Ma arvan, et sa panid juba kuhugi, keerasid valest kohast ära ja lähed juba kuhugi sinna. Ei, aga ta on veel linnas, ma olen ju linnas, ma näen, et ta on veel aktiivne linnas. Ja ta läheb musta mäpi suunas. Värav. Vaata, ma olen nagu mingi värava juures olen. Selle noort. V ja N-i vahel. Just. Näe, ole kõige väravast. Õige koht, väga hea. Lippa välja väravast. Lähme väravast välja. Kõik on õige. Ja siis, on liiga palju rahvast. Ja siis põruta otse edasi nii kaua, kuni tuleb ristee. Me ootame seal ristteel. Linnas ei ole. Linnas on vahest nii palju rahvast, et sa oled linnas täitsa üksi. Jah. Üksi linnas, dokumentideta, pööras linnas. Kiirem looma võtta, sest asjade pole väga vaja midagi. Täna ma olen tiigriga. See on mu enda kasvatatud tiiger. Ma ei ole tale nime pannud. Ma olen need tiigrit mingi 20-30 tükki kasvatanud. Ja mis... Ja mis on kõige ilusam nimi, mis sa oled pannud? Tiiger. Kuule, tiigerinad on nii kukkunud praegult, et see on täitsa pekkis nagu. Praegu minu jaoks 150-ga seda Shift Cloud, aga see maksis siin mingi... Ja ta maksis siin, ma müüsin mingi kuu aeg tagasi, müüsin 175-ga. 20 tonni kukkunud. Jaa, juba tulen. Ma loodan, mul on kõik asjad kaasas. Kotletid kaasas, siis on korras. Siin on hea käia PVP-d harjutamas siin Jeevoodis. Siin kui surma saad, siis midagi ära ei kaota. Ainult durability'd kaopid. Ja raha. Kuule, aga ma võtan siit samast kohe mingi mäpi endal lahti klõps. Näe järgmises mäpis Willowwood. Lähme ülesse, tulge järgnegi mulle. Või Mihkile või kellegile või. Lähme mööda teed ja. Saame sealt kohe ühe punase mäpi. Karvased ja sulelised siin lähevad kõik kapates. Ja selle Shift Cloud on nagu see asi ka huvitav, et see on üks kõik, kas ta on sul ekspert või normal või vahet pole selles mõttes, et mitte midagi juurde ei anna need asjad. Ainult seda nii-öelda seda item. Viitame nime. Aitem Power, et jah. Ootame siin, ootan siin. Miks ringi hoopis siit? Meelega. Üks on minu kõrval seisab nimi, on Tequila Shot. Võta üks. Võta üks, jah. Selle tiigriga midagi teha ei saa ägeda, et ammustada kedagi näiteks sabast. Ma olen edasi. Jah, see on nagu nõrg tiiger. See on nagu sõike, see musta tiigri sõike sitem vend. Tal ei ole mingid äid omadusi. Sa oled ära eksinud. Ei, ma ootan peibe ka järgi, et kus see agu siis on, tal on hea tulla, kui me oleme kõik puntis vaata. Tal on see ärg, sellepärast ta läheb kauem. Ja Agur tunneb ennast täna härjana, no siis läheb märjaga. Oksiga, jah. Trambime surnud. Jah, just. Võiks olla küll, jah. Me lähme sinna Easti Exiti poole või natuke. Agur, kuule, sa oled neid koopaid teinud muidu või? Mõningaid olen. Need rohelisi neid või? Nagu siin on see võiks või? Kuule, ma kaotsin teid ära. Jah. No tule minu järgi. Ma ei näegi. No
ma olen sulle nina all siin. Puntidega ma madistan. Nendes rohelistes oled käinud või? Ma mingites olen käinud, jah. Ma tean, nüüd ma kaotsin ise. Üles koole vaja minna. Mis kõdi nupuga ta seda pani seda kuramuse? F-iga. AP-ga? AP oli, jah. B oli, jah. B tähega saad pingi panna. Ja ping, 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 ping. Kohe hakkan jõudma dungeoni. Ping, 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 ping. Nüüd me oleme dungeoni juures. Ping. Kuradi sigasid ja kive ja puid rääkida võtta kõik. See on alati nii, see on alati nii. Ma ei näe kedagi. Üks hooga tulin täis. Karu rääst võib. See on meid. Maha võtta praegu, läheb raiuma. Ilmselt ma olen võtta. Ma ei võtta tööriistu kaasa. Võtta, babe. Ma tulen otsima siit, kus sa kadus. Ma lähen, ma lähen. Päris meie lähele. Siia üles poole, vasakule. Nii. Tule sealt lehma pealt maha. Lähme siis. Lehma pealt maha. Lihma pealt. Oota, ma pean oma spellid, mul on, ma ei ole nii ammu kasutanud enam seda. Ma pean ka üle vaatama. Kohe peale, tubli. Mul on ka midagi valesti, ma arvan siin, et ma mõtlen, see on okei. Damage. Vaatame kohe, mis siin on siis variantit. Seda pidin panema üks, pane taunt endale sellele rüüle, siis sa saad selle kõik selle pasa enda kaele võtta. No, trett oli siit, okei, okay, ma pidin panema. Trett ja taunt ja korras, ega rohkem ei ole. Ootama, vaatan. Ma võin mäleta, jah. Saabastele võid panna veel authority, siis ta annab sulle seda CC durationit, siis sa hoiad kauem kinni. Ja sama asja võid panna mütsile, selle passiivse authority, siis sul need stunnid ja asjad kestavad kauem ja need silentsid ja väikseks tegemised. Okei. Okay. Võtama, panen. Kõigepealt siis maag. Mängu ei liga. Tõesti ei mäleta, kas nad asjad siin. Kule ka mõnud. Vanasti nii käiski. Mida kuradid praegu? Ei, vaata, et sa surma ei saa, ära seisa seal sees. Tule rõnga sisse siia, peib. Mul jooksis kinni vahepeal, ma ei saanud liikuma. Mul on nii ammu grupikat teinud, päris äge. Pole jah, ma kõrdi mäletage nagu kus kakelda tuleb rääst. Kõrdi, kui sa tapad ainult, kõrdi neid üksikud mood. No ma olen ka punane rääst. Ma olen ka punane, lähme kähku siit rohelisest välja mehed naised. Ja ei juhtu midagi ju. Jaa, muidugi. Oota, Melik, kas sa ei surma või? Jaa. Oi, oi. Eriti midagi ei juhtunudki. Saan tarugi midagi. Jaa, ma sain selle asjade. Pole ka mu ühtegi seda grupitandjonit teinud, aga soolosid ole, aga seal on teistmoodi. Oodake nüüd natuke, ootame teisi ka järgi. Ootame, ootame. Oodame. Soolos on nagu teistmoodi see asi midagi. Ja panen äkki selle kaitsekilbi hoopis peale või? Ei, taunt on väga hea, kui sa, sest sa pead hoidma enda peal ja siis rahulikult meil, kas saab siin diilida ja me kauget siis kuidagi võdistame. Valmis, jah? Kauget? Tubli, tubli, see oli ilus. Põni vähe teha, seda arvu. Ma ei saa aru. Meelde tulema. Peale poolt dungeonit siis juba jaagab matsu lahti küll. Ma sain teile kolm särgi oma. Jee, rikas mees.
Oh shit, kus sa panevad siin pauku alati, et täitsa perjad. Jaa, seal on see kõrdi vend ka, kes seda kõrdi jääke. Pingade. Ma ei näinud, kus juured seda üldse. Nii kaugel. Ma siin algus käib, lähme üles. Võtame siin kõigepealt need, jah, need võtame need ära ja siis lähme alla. Ma need tegelikult järgi ei tule. Näe, mul õnnestub ühest ikka pall mööda lasta, ei ole veel, sihtimine ei ole käppas. Meenunud. Tule võtta poega. Bossi rajakas on ka, kaks tükki see kokei. Ma võtame. Võta vibukas enne. Limaga oli ennem, ja? Vibukas oli vist hullem, ma ei tea. Ei, see limakas on sitem. Ei, see limakas hakkab neid lägaruukis. Võta limakas. Limak ennem siis, tavai. Valmis, jah? Ei, ei tea, mõlemad on hullud. Võtame limak ennem. Jah. Kokku lebbidud. Ma olen palli muidugi mõlemale siia. Vibukas. Mõlemad hakkuvad igast asju tegema muidugi. Ärge plaga sisse jääge. Tõrukute poisid. Peibist jäi. Hilja. See oli nii arvast. Hilja. No räägi. Peib ei sisse sinna. Aga Hilja on ilus naise nimi. Pole ta kedagi. Pare mitte kedagi. Jah, jah. Ja kui Hiljat juba. Ilma, ilma. Parem hiljem kui ilma. Üks kukkus. Ärge nüüd tappe, kus see hiiler on. Hiiler. Kas see tegi? Kukkus. Praegu oli. Mana otsa. Ai. Õues oli praegu mingi ilgev kisa. Kuulne. Mingi väike tatt mõneb, kõradi selle kahe jalaga lükkab tõuksime seda, kui jalg ratast vaata, mille väntus ei ole. Ja karjub ilge äälega. Jäeti vist kambast maha, sest oli jädas natuke. Kui sulle lastele tegelikult, ma ei saa aru, miks meeldivad need tõuke ratsad, millele neid pedaale ei ole. See on käimiseks õppimiseks tegelikult. Pigem. See meeldigi lastele, see meeldib tarkadele vanematele. Aha! Level 6.1 päägi sain väga võib see veel. No näed. Kuule, ma olen toon konti ülevalt ära. Saan omale, keegi unustas maha. Minu oma raud. No mis said? Sain omale ter 4 reliku. Uhke värk. Maage enne. Lihtsalt teadmiseks, et alati kõigepealt rangerid. Maagid kõigepealt, tegelikult on niimoodi healerid kõigepealt alati. Siis maagid, siis vibumehed ja siis meleemehed. Meleemehed. Mis mehed te olete? Me oleme meleemehed. Oi, mehed. Vaat sellised nalju pole ammu kuulnud. Ei ole, jah, oled. Vanad naljad au kohadust veel. Jah. Õhtus ikka palju siin neid tannisjone teha. Toredad ajad. Ma vaatan vahepeal, mis praegu teevad need Avalonian shardide hinnad, siis täiesti julm. Vahepeal siin oli kaks päeva, kus tier 8 shard ei olnud üldse müügil, nii et ma ei kujuta, mis toimub. Sa oled juba miljoneid, mis kokku osnud meid endale.
kuskil... Ma ei saa, mida teete nendega, sa pidid mul Kristjan näitama, mis sa teed seda. Praegu ma kogun neid, vaatan nagu postmarke või udupilte. Ta loodab, et need uued relvad tulevad mingite vägedad, mille ta saab kasutada neid. Investeerid praegu endasse. Just, sest ma millegi pärast mul see karvane tunne sees ütleb, et kui tulevad Avalonian relvad, siis tulevad siis nende artifaktid tegemiseks on vaja Avalonian shard'e samamoodi nagu Avalonian armorite tegemiseks. Ja nagu tuleb uus update peale, ega siis sa ei jõua need enam osta, siis tulevad mingisugused kredi miljokad, ostavad nad kredi turu tühjaks ja siis see mingi, mis praegu maksab 160 000 üks, siis see maksab seal mingi kredi, ma ei tea, 360 või 560. Ja teine asi on see, et selleks, et kui nüüd tulevad Avalonian relvad, siis sa pead ära õppima Avalonian relvad tier 4, tier 5, tier 6, tier 7. Aga mis level see kui Avalonian relv on üldse? Mis asi see pärast Avalonian on? Pärast on ju tööriistad ainult. Ei ole, armurid ka ju. Aga relvad tulevad ka uued ju. Ja relvad on vaja kõigepealt ära õppida. Sa kujuta ette, kui kalliks läheb, kõigepealt ma saaks tier 8 teha. Sest kõik need, kes teevad esimesena relvasi, siis turg on nende. Seal tulebki kasu. Pärast, kui sa juba nädala pärast need relvas oskad teha või kahe pärast, siis sa võid natuke teenida, aga algus on see, mis loeb. Kuskil tuleb neid rohelisi kolle juurde. Järelikult, kus see kuju on siin? Näe, siin on see kuju. Jaa, siit tuleb neid juurde kogu aeg. Enne kui seda... Ma tulen maha. Tulen hakkus. Miks sa ka teda? Ja siin on mingisugused bossi voodata vist. Üks kuju auk on veel. Üks kuju meil siin. Ma testserveris proovisin ühe käe tägerit ja täiesti selline OP, täitsa ulme. Kui sa selle... Mis see tähendab OP? Nagu overpowered, üli nagu liiga võimas või üli hea on teha sellega, isegi gruppi dungeoneid. Sest et kui sa paned oma e-ability, siis ta teeb kuskil 800 damage'it sekundis, plus hiilib sind kuskil 280 damage'it sekundis. Ja niimoodi kuskil mingi 10 sekundit. See on julm, mis toimub. Peisid oma luue relva või? Ja ma veel hoian punkte. Ma panen kõik ikkagi Avalonjani peale, aga kui Avalonjan osutub jamaks, siis ma vist lähen tägerite peale üle, jah? Ühe käe tägeri peale. Siin toimub. Kus sa pagan kolm bossi. Kui need oranjid rõngad tulevad, siis tuleb vaadata, et sisse. Ah, sorry, ma kukun ära vastavest. Kukud ära või? Ära kukku ära, mees, ära kukku ära. Mis ära kukku? Sellepärast tuleb kureksele, seda ise jookseb süüda. Rõngas! Ei nii ei ole hullu, ei ole hullu, ei ole urge, ei ole hullu. Ma olen praegu nii hästi kaugel, et kõik elud on alles. Saame jagu ilusti. Saame. See pole veel bosski, see on õige boss. Jah, see on võlts boss. Võlts! Ei, nii elu või? Kõik ei elu või? Uskumatu. Isegi mina ei elu. Hakkame vaikselt harjuma, kes tahaks hiljem karjuda. Ma loodan ka, et äkki tulevad mingid vahekad relvad, saaks midagi uut proovida. Ma mis asi see, Agur, mis sinul käes on mingisugune pealuu? Kõrst mingi... Jah, mingi artefakt on. Vahvaid asju. Aga see on rend nagu eemalt tulistamise asja? Jah. See käis kiiresti. Vaatasin täna juba pool Mihkli videot ära ja
kõige rohkem meeldis mulle kotkas ja heina sisse hüppamine. Ja, ja. Saad ülevalt kõrgelt nagu, jah? Mhm. Assassin's Creed, jah? Mhm. Ja, ja. Läbi tehtud. Nüüd ka osa sul on? Origins, jah. Ah, see on uuem. Ja, ja. Ah, ja ma olen nüüd teisi teinud selle. Jah, mängin just erinevaid mängu, et näha, et mis, mida meie enda mängus teha ja kuidas kasutada. Ja Assassin's Creed, jah, see katuse tüpamine. Mida teha ja mida mitte teha, mõlemad pidi vist on ju. Jah, jah. Juba on jah, et katuse tüpateres. Aga see heina sisse, pealt seda ma ei saanud kahjuks näidata, kuidas ta nagu stealth kill on. Ta peidab, jah, see on ka jumal äge, hüppad nagu vennale kaele ülevalt kõrgelt. See on jah, aga vaata, kui sa see heina sees oled ja teine vend sust mööda jalutab, siis sa saad... Jah, jah, saad ka tõmmata sisse, teine heina sisse. Jah, sinna heina sisse. Vend on peidus heina sees ja on surnud seal koos sinu. No sina oled muidugi elus. See on päris lahe, jah. Ja siis võiks olla see võimalus... See jumal äge mäng oli see, jah. Et oleks võimalus vaata minna mööda ja siis panna hein põlema ja seks põlema lähed heina sees. No. Saab panna, saab küll panna, sa saad oma vibu panna põlema ja siis ja tulistada seda heina sisse, seda kõik põlema. Aga seda ma ei teanud. No selles mängus vähemalt on. Võibolla see, mul on teine osa mingi võtki. Kilbi maha ei tahta randa. Oho, level 3 juba. No, see on väga hea. Äkki läheb huvitavaks isegi, jah? Agur, kas sul level ei tiksu peale või? Tuleb peale küll. Tal peaks hästi tulema praegu. Kogu aeg tuleb. Robin taga. Siis on hea. Noh, ah kurad, kuule. Veel ei ole skilli taga. Noh, nüüd läksid. Jah, see on polnud ära lugenda. Ei ole. Ma semmoodi tean, et mul on kõik armorid ja asjad on semmoodi 100-100-100, aga mul fire stuffid ja need combat spetsialistid on natukene alla 100. Üks on 94 ja teine on vist 70 mingi. No siis mul on kõik nagu see spetsialist ka 100. Ma võiks teha küll jaa. Mul on ostetud 1400 tõumi ootab mind ees. Kulme vendlik. Ma test serveris arvestasin juba ära, et 140 miljonit kuluks umbes niimoodi, et siis ma saaksin ühed relvad saaks teha niimoodi, et on 100 kõik spetsialistid plus elu ise, et siis saaks nagu maksi ära proovida. No isegi minul tuleb siin vahel levelit, näed. Ka kasub teha ikka. Paremini kui solo dungeon. Ei, no muidugi. Ja huvitavam on ka vaat. Ei, no jah, seda ka. Aga solo dungeon tuleb ka vaikselt. Ma pole ka nüüd oma freimi ära kulutan, mul on nüüd ka mingi juba 1,2 miljoni freimi vähemalt kogunend ja... No näe. Oh, ma unustasin ära maag, tuleb ennem tappa. No jah, küll lähme maagi juurde. Meil on see... Siin on see kapp ka. Tulge appi. Oi, ma tõmbasin ühe koha kodiles juurde. Ei ole midagi. Ravi ennast. Ja võtta, ma proovin panna ühe palli siia nüüd. Siis ma pean mõni pups. Oho. Siin ootab jälle mingi post ka. Tõmme selle kõrudi taina siit maha, kes see sinu vehib oma mõõga. Mina tõmbasin selle kogemata. Ei ole midagi. See on melee. See on melee mees. Melee mees. Me manitsime teda. Kellegil ei ole neid mingi mana asju vist teekord, jah? Ei ole, jah.
Kuna no taastage mana ära ja kui bossi juurde lähme. Unustasin piruka sisse panna, ma panin ma piruka nüüd sisse. Ei kunagi pole hilja. Ma panin omal vahetuselt teised saapad jalga, mõtsin leveldan neid ka veits edasi. Oodage korra. Nüüd on head saapad. Kui sa nüüd kasutaks seda mütsi ka, mis sul seda, mille, saa mütsi, mis su Aidil on peas, siis sa saaksid ja kasutaksid seda Gigantify Potionit, siis su üks hiil on 1200 ja rohkem peale. Kui sa Guardian Helmet on, ma vaatan, see mul on alles vist level 6. Aga sa pead, ei, sellel pole vahet, sa pead kasutama lihtsalt järjest, sa pead panema kõigepealt endale jalanõude puutsid suureks, see F-i on ja. Siis pead panema... Siis paned number ühte kõige järgmiseks. Sest kõigepealt on 6000 elu, siis või 8000, siis paad selle topelt, siis sul on 12 või 16000 ja vot siis boom 10% sealt. F1D. Nii, läks. Ei, koja sina natuke eemale. Aga sul on see first stuff. Jah, see on väga hea, ta tõmbab ju selle. Saab armori alla tõmmata, see on hea asi. No vaad, lillad kiirt nägin, ma arem ei ole. Ei ole jõudnud märgata tead siin lahi koos. Ma vaatan, mis... Pellitada. See ei olnud vist õige boss päris või? Ei olnud, jah, see on mingi mõtetus. Annab nüüd seda, kindlasti seda kollast. Näe ongi. Ei ole. On ikka kollane. See, Peip, kuule, vaata, kas sa saad vahetada ära oma selle Curse Staffi teise pelli, W pelli kõige esimese peale, mis on Armor Piercer. Pärast, sellepärast, et... Sest, et, jah, peale kombatid, sest et see teeb selle, et ta tõmbab neil armori alla, siis me teeme neile kõvasti rohkem tämmi. No nüüd saab üldse uueti siis, võibolla. See W esimene ability armor piercer. Mina või? Ei, pein. Siis, ta, siis teeme ju kõik mingi aja jooksul peaaegu topelt tämmisid. Et ta teeb tämmitsid plus teeb selle, thanks. No, see vastik see, sa läheb kohe ringe tegema. Võtame selle venna kõigepealt maha, see, et ta oma ringe siin ei tee meile, ei ole vaja neid ringe siia. Ei tea juba, ringid tulevad. Ta peab keerutama. Tulge siia keskele siis. Pihta ei saa, ma ei leia ta üles. Sa oled melee mees, sa oled maas. Kas vist mul vist ole midagi vaja muuta või? Sul on igasugused punased tiivad. Ma vaatan. Kuule vaid mõõske, et juba kakleb seal üksinda. Savi, muidu üksi maha näed siit. Jah, me lähme eest ära, me ei sega siin praegu siin. ärge segage. Kuulsid Kristja, mis ma küsisin või? Ja kõik on hästi, ma vaatsin. Kõik on... Sa ei öelnud midagi, ma ei tea. Ma ei jõudnud veel öelda, jah. Ja nüüd... Ei ole ikka veel, ikka need vahepeal need maagid on. Vahemaagid. No need teevad siin jälle mingisuguseid meid. Asju ju, ma hakkab pihta. Hoidke neid paigal, hoidke paigal! Sain ka leveli appi. Vahema klapid päeval.
on nüüd valmis , ei ole vist kõik valmis . nii . mana on täis ja piruks hakkab kõvasti otsa , ma selle jõuab ära teha vist veel . Lähme jah . selle jõuab ikka ära vist teha jah . võib minna . vaat see teeb alati seda , et vaata see hästi tugev asi , mis ta nagu , siis tuleb eest ära joosta , kui ta seda , mis iganes trikki hakkab tegema . mitte see . sinna sisse ei tasu ka muidugi jääda . nüüd tuleb või tuleb , ei veel tule . ei , see punane ring on , mis asi see on ? nüüd jookske ära , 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 jookske ära . sa vana raisk . see on see , kus ta võtab . vana ära . võtab kõik asjad ära . vana võtab eriti ära . pange ta nüüd kuuli . vaba . paneme . Eesti tagant . Kui ma teen ta pisikeseks , siis ta on nagu , siis ta saab oluliselt rohkem tämmi . näe , keegi sai toomi endale üheks . noh , lillakirst . vot kui sa teed ta väikseks , siis ta on nagu haavatavam või ? ta saab rohkem tämmi , tal on armor sitem ja kõik värgid . AP-d on vähem ju . jaa . ta läheb nagu nõrgemaks , sa teed ta nagu nõrgemaks . see on jumala hea , et siis tasubki panna rõhku sinna , et . nii , lähme välja või ? 21,000 hõbedakotti saime . 21,000 hõbedat sain . sain 13 või 14 . ja siis sai mingi hunniku neid kuradi . ruune ja relikeid . jah , vaid ruune jah . vaid see , Agur , sul on nüüd vaja uut armorit selga või ? paremat või , Derviit juba või ? ma ei tea , mul neid leveleid tuli nagu robinal , ma ei suutnudki jälgida täpselt . aga sa saad praegu vaadata . ei saanud võidelda . sa läksid ju nüüd siit välja siit või ? A tähte vajutad . oodake , keegi Agur järgi , lähme vaatame ülejäänud , kus me leiame uue dungeoni . kas me otsime nüüd ise või ? mul ei ole kaasas rohkem kui tier 6 dungeon , aga me ei taha nende varustusega sinna kuhugi minna . ei saa veel minna sellega , me peame . vist me oleme nii kõvad tegijad , no mis seal ikka juhtuda võib . oota , lähme otsima nüüd või , mis me teeme ? otsime siitsamast map'ist kähku endale ühe uue . aga jääge üks vähemalt siis Aguriks sinna , et te saate liikuda , noh . ja me praegu kõik seisame siin . no siis ülejäänud võiks liigutada juba , vaadata , kus on siin midagi . hästi , üldse võiks liigutada . Agur , vaata oma need levelid üle , et kui sa oled level 10 peal . saab juba viita . saad terviita kasutada . me läksime otsima dungeonit siit vist . ma läksin siia alla . mina leidsin ühe , ma olen vaatan . mine vaata jah . nojah , sinist . siin on sees jah . ma leidsin rohelise . sees , kas see tähendab , et saab minna või ei saa minna ? siin on kollid sees jah , seda ma mõtlesingi sees . aa , no tule siis välja ja vajuta ka . ma tulen jah . tule välja ja pane B-d . ja ma tean . pane põhki . oi , siin on lilla kivi , tier 4 , 3.3 . Pole ka kirvest kaasas . mul ei ole ühtki tööriista kaasas , eks täitsa tavaline . mina ka ei võtnud ühtegi kaasa . kui ma kuradi vahepeal surma saan , siis need avaloonid kuradi maksavad nii palju repeeri , et ma ei tea , mul mõtet hoida . aa , sul on kõik avaloonid , tubli poiss sa oled . ma saaks ka teha , aga ma pole veel teinud . jah . siin on tier 4.3 puu ka . Kinner ja . leidsid , olete kõik kohal või ? oota , kohe-kohe , jookseme . keegi on veel koos teiega . nii . keegi võõras . üks . ei see üks võõras võib-olla . ma ei tea , mina ei näinud kedagi ennem . näe , Mihkel on ka siin . nii , nüüd võime sisse minna . kõik kohal jah ? Lähme sisse . ta seisab siin niisama võib-olla . enne kui mina käisin , siis ei olnud teda siin . ei , ta tuli alles , just läks . oota , ma võileiva paneme kurat sisse , mul on see otsas . pane sisse jah . see lonksub viskit peale siis . oo . mõlemat pidi . nii . paks magu on siin mingi . võib minna .
siin on igasuguseid, mitte ainult. Oo jaa, see tuleb käbe maha võtta, see Tainas hakkab tegema oma trikke siin. Mihkel on seal mingisuguses? Ei ole. Nüüd, nüüd. Oh, väga hästi. Super. Superb. No. Nagu oleks ennem ka mänginud ju. Ai, see on see kõige asi, see junn, see nõme asi. See on see, kuidas me õpime, et kuidas... Jooksma. Õpime jooksma, jah. Jookse, jookse, ei, tulista. Ei, ära jää selle asja sisse, see võtab väga valus. See võtab päris palju maha, jah. Sellega peab kaasa jooksma, kui tahad üksita seda teha. Otta. Selle võluri. Mm-hmm. Võlur, vaatu, kui ilusti sa talle ütlesid. Nüüd ta on meelitatud. Ta ei saa pärast mitu ööd magada. Ta juba enam ei maga. Ta juba enam ei maga. Siin on jälle see keerutaja. Kõige olnud kaugemane. Ärge sinna sisse mingi. Ei, praegu on kõik väga hea. Ei, ma ei ulatanud selle asja. Ai, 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 no. Peib välja, peib välja. Ja siis uuesti. Nägib tegelikult sellega väikseks või? Kuule, siin on üks sinu lemmik võlur veel. Võlur vee tähega. Aga kuule, kas sa saad nagu playereid, kui sa teed ütleme PvP-t või PvE-t, sa saad nagu playereid ka teha ju väikseks, et ju päriselt nagu ka. Ma ei tea, ma ei ole PvE-t, ma tein teile ühtegi. Saab Kristjan või? Jah, jah. Siis ta teeb sulle 40% vähem damage'it ja ta kaotab 25% elust, mis seal veel oli, ma ei mäleta. Mina kaotab. Ei, sina ei kaota, tema kaotab. Aga nende monsteritele ei mõju see nii, jah? Ma ei ole peas, ma ei tea. Peab vaatama üle, jah. Ma jumala kiiresti lähed, bossid lähed kiiresti maha rest, jumala kiiresti. No, siin on üks jälle mingi see ohärvus. Ai, tohe. Oi, mis siin nüüd on siis? Määritusi. Oho, ai ohadi. Vaata, palju me korraga võtame nüüd? Kõik korraga või? Jah, tekkis mingi sõnne. Segadus korraks siin vist, aga ega sest seal hullu midagi. Ma ei tea, keda võtta. Nii kolla ja mitte taga. Lenda kohe. Mulle meeldib lennata. Saaks lennata. Aga mitte kõrgelt. Väga tublid võimelikus, väga tublid. Ma olin juba järg kärruma, lendasin siia unnikusse selle bossi juurde. Au ja kiitus, au ja kiitus. See on üsna mõtetu boss. On või? Ma teen ta väikseks ära, siis rünnake. Nüüd. Mida kas ta nüüd nii mõtetu on, nagu sa ütlesid, aga? Vaat, kiiresti ta läheb. Ta tegi ennast suureks jälle vastu tasuks. Taks keerutama. Nägid, mis hüppe oli. Lähtsalt õige ära hüppasin. See nüüd andis. Üks raamat mulle. Peeru kuju. Peeru kuju. Kui selles osadel on vahel siin taga veel mingi see raamatu kohta, aga selle või on. Suurte rindidega naine esimesena palun. Miks sulle meeldida või? Mulle meeldib kõige ilusam palindroom on maailmas tissit, tosi ilu, isot tissit. Sa oled seda nalja rääkinud juba. Jaa, aga mulle ikka see meeldib. Iga kord vist kui jutuks tuleb, sa vist mainid selle ära. No ei ole, Eestis on ju mingi nõme palindroom, mingi aias sajab saia, no vida perse. Kas see saia? Võibolla... Palindroom. Palindroom on sõna, mida üks kõik kumba pidi loed, tuleb üks sama sõna välja.
eespoolt tahapoole ja tahapoolt ettepoole. Ma pole kuulnudki. Mis sõna? Termin. Palindroom. Soome keeles on sama asi. Me oleme liiga palju, kuule, me oleme liiga palju D-vitamiini saanud, me oleme kõik kollased. Kollased, jah. Kõik olid organdid söönud. Need on need haiged asjad, need kuule direktid. Jah, meil on, kõik on cool down, me lihtsalt jookseme. No, aga tava ikki tekka natukene teel midagi. Mhm, jah. Hiili. Paa. Juhu pisikesed. Mhm. Oot, karu mida kuradi, kuradi skinnida ei saa, loll karu. Mõtetu karu on. Jah. Isegi nahka ei anna. Palju ta feimi. Ja feimi vähemalt anna. 1318. Mhm. Ole paha. Mõtetu karu kohta. Tšuh. See puu on mingi aigele, see kui puu jumal sinna. Jaa. Puu jumal, aga mul tuleb meelde kohe see vanamehe multikas. Sõida, sõida nüüd edasi. Nüüd sõida tagasi. Edasi tagasi sõike. Kiiremini. Korralik puujumal. Peaks ka panema oma mängu ühe perverdist puujumale, vaan kõik eeltsed oleks rahul. See oleks üli äge tegelikult. See oleks üli äge. Teegi ei saa naljast aru, kes see on vanamehe filmine. Jah. Õpetatakse, missiooni lõpetamiseks pead sa sõida nüüd edasi. Nüüd kiiremini. Kõik on jumala närvis, kui te loll missioon. Aga siis, kui missioon läbi saab, siis kõigil on Vahepeal peab hakkama mingid uidud hääled peale. Just. Ega mängus peaks olema vahel sellised kõrge täiesti debiilsed kilvaga näljad, vaata, et nagu what? Aga nüüd tuleb hästi harva olla, vaata, siis nagu siis kui see nali tuleb, siis kõik ootavad seda, et jes, aga ma nägin see nalja täna ära, täitsa paar, ma saan jõudu või videossa, vaadake kõik. See on post, ootame, siis peab panema mingi mõne sealt sellest Crazy Raadiost peab panema mingisuguse klippi sinna, siis see mingi ala, see neegri klipp või midagi sellest. Need neegri naljad on praegu väga tere tulnud, need neegri naljad praegu. Neegri nalju ei tohi teha, siis saate lahvi. Ja siis tuleb lahi, siis tuleb sõda ja revolutsioon. No nii, läks peale või? Nüüd läks. Oota, kas me ka tuleme või? Kulge. Ei ole vajadus vist. Saame hakkama, ma arvan küll. Poole elus on läinud või? Suba on surnud põhimõttes. Aku pisikene kirst. Ma ei teinud kirstu pisikesemaks. See veel puuduks, jah. Jah, saab poole vähemalt. Siit, et kui vähema sain, ma sain ühe silveri koti. Ma sain ka vähema. Midagi veel lisaks, aga ma on mingi ruunides. Aga no vähemalt veimi saab ja upgrade saab natukene ja veimi ja sulli, jälle üks kuradi karu. Ah, kurat. Kuraat, kui oli pani tagant. Sa karu ka väikseks teha. Ma üritasin, aga ta kuradi tegingi või? Tekid väikseks. Kõik oli õige, jah. Aga tagant on ikka veebi karu. Tagant tulid veel ühed, oli ahtid siit või? Ei ole hullu. Teeme ära. Nüüd oli jah karu veebi. Mõmmi veebi. Või ma sain ühe raamatu. Nii ja loeme ära kohe. Tame selle suurte tissidega selle sahiibi lemmiku. Kõigepealt siis. Vaadad, kui väiksed tissid nüüd on. Kuram küll. On elu.
puu paneb teega, jah. Siideri kallal. Siin ootab uus puu juba. Jumal on see. Tal on peaaegu sama hääl ka, nii et ega me palju mööda ei ole pannud. See küll puu jumal hääl praegu. Lõpuks läks nuureks. Ma ei näe, kui ma pirukas otsa saan, mõtlesin, mis jama on. Nälg hakkas näpistama, jah? Jaa, siit edusi kuidagi vähe. Scout tuleb siit. Ära kossi. See sai suure. Turm, see suures. Olake hetke, ma kohe panen mõned learning punkti paika. No isegi ma olen 5% relvaga edasi saanud. Yes. 5%? No seda oma. Artifact Firestuff Combat Specialist. Väga äge. Paneks veel mõned punktid ja meile. Saaks ka 1% peal oma asjad. Eks sa ikka saad? Palju sul vibus puudu on? Vibus on jõhred, vibu on alles. No tähendab see mõttes, et esimene mõttes on mul kõik sada, seda sa tead, on ju, aga... 43 alles on vibu. No, hakkab looma, hakkab looma. No see läheb hästi aeglaselt. Et riided lähevad kiiresti. Või noh, kiiremini. Näe, Plate, Helmet, Fighter, Master, et see veel 80. Ma kaalun ka päris tõsiselt seda Plate, Helmetit ja Plate Bootse, et saada jõhkrat, kui on see HP-d endale. Sees mõttes, et jah. Kuskil PvP-s mingi 1200 HP-t taastada nagu mingi 3 sekundiga on ikka päris ulme, noh. Ma olid ju öö ja päeva vahe olla. Plus sul on mingisugune 10 sekundit, oled, on sul topelt HP ka veel, nii et noh, see on päris hea. Suurte tissidega. Ahaa, väiksed tissid. Jaa. Aegumatu nali. On. Kott on siin maa. Ilmest. Iga üks saab siin on täpselt teha siuksena. Talle meeldib. Jah. Oi kui pisikene. Ja ongi lõpp käes. Tuli jah väike. Oho! Mis see on? Kivi heitema siin. Okei. See loobib igale poole seda kivi siin. Aga jah, ma katsun enda peal toida siis. No. Sina neeger ei katsu siin midagi. Õhtul sa katsud veel vähe. Siis ma jooksin see karne juba. Just. Ai, kurra, me ei jõunud välja joosta, vana klass. Ta surus ka nurka, jah. Oh, väga hea koht on igatahes. Ma surma saan, siis ma saan surma, aga... Ravige ennast. Ei, me teeme teile... Ei, kas see po... Ai,
nullis ära . Nulliski ära , kuidas ta ära nullis ? Lähme välja . mitte midagi . oota , mis juhtus praegu ? Lähme tagasi praegu . Tahtsid ta sarnanast või ? mis juhtus ? ja miks ta ära taastas ? kas ma läksin temaga liiga kaugele või ? jaa . okei , teeme uuesti siis jah . oota . ma ei tohi sinna tahanurka ikkagi , ma ei tohi sinna tahanurka ikkagi minna , siis ta viskas mulle sinna tahanurka , tuli ise järgi mulle . Läks ja häkkile vaatasin , issand hakkab taastama . ta oli täiesti surnud oli peaaegu noh . ta oli vist , ma ei tea . väga vähe oli järgi veel jah . oota korra , äkki ma panetan oma mütsi spelli , äkki ma saan teda interrupt ida vahepeal , kui ma oma kivid talle pähe viskan . aga muusika on jah , see mängul ikka nii hea , et täitsa vahel . mis muusika ? ma ei kuule midagi . ma küll kuulen . ma küll kuulen . see on vist üks väga väheseid arvutimänge üldse , kus on terve kuradi orkester taha pandud mängima ja mängumuusika on selline , et kuradi kuulad nagu sümfoonia kuradi mingit plaati , fantastiline . sa näitasid ka mingi aeg , vaata , kuidas seda tehti ju kõike , seda muusikat , seal oli jah , nagu seda . ülihästi nagu  no hea , aga päevast päeva iga päev võib-olla kuulata , vaata siis ei ole nagu see enam , et . no siin ongi see , mis on paljude mängude viga , et on tehtud kuradi 18 lugu ja sellega on piirdutud , tegelikult tuleks teha iga aasta 18 uut lugu vähemalt või iga poole aastaga no . ja väikseid ja pikemaid erinevaid , siis oleks huvitav . ma katsun ta kuskile siia tõmmata , siis ta ei tohiks ära kaduda . olge mingi hetk , siis kahte lehte paremale vasakule . Nei. Ta hõidis minu . Hiilige palun mind , sest ta vist kohe teeb mulle siukest , no ma panen endale ka hiili peale . sest tal on vist nüüd , ma hakkasin talle praegu rohkem meeldima kui kõik teised  mina õnneks ei meeldi üldse talle , nii et see on hästi  igaks juhuks panin veel tünniga pähe kiviga pähe veel igaks juhuks . ja muusika sai läbi , siis tuli nagu filmi muusika lõpp . Indiana Jones , mitte midagi , noh täitsa pekk . au ja kuulsust , au ja kuulsust . ma räägingi , fame on põhiline , mis saab . mulle ikka tuleb kraami vaikselt . no näed . mul on vahepeal 10 kirja tulnud . siin on üks , oota , siin on üks punane , oota . kus punane on ? Punane on siin väljas , ma tahan ta kohe asunasse anda . oot. Olete väljas juba ? tulge kohe välja , sõidab minema õnneks seda . ei õnneks , ei ole üldse õnneks , ma tahan asunasse anda . tahaks ahistada muidugi . muidugi noh , tule tagasi , kui sa näed . tule tagasi või ? see ei ole ju aus , näe 5-1 vastu või mis asi . ma oleks üksi taga tahtnud madistada . Hea küll , läks minema , no ta pääses . no vaatame siis ühe dungeoni veel või ? ja siinsamas on , kas see on see eelmine dungeon , kus me käisime juba ennem või ? ei , see on uus . oota , ma piilun sisse . siin koht . ja tulge sisse siin kohta , siin kohas on kõik olemas sees . meil täna vist nagu veab nende dungeonitega , kõik on nagu mõnusalt üksteise kõrval . ma ei näe , kus kohas see dungeon on  mis kurat ? kas kõik jõudsid juba siia sisse või ? mina ei leia üles . kolm on sees , neli on sees , viis on sees . oota , ma lähen välja , ma vajutan nuppu , siis tuulik leiab ka . mingid kollid jälitavad mind igal pool . hästi palju kolle on tegelikult , ma vaatan , et rohkem kui muidu . ju on kellaaeg hiline . kuradi karu jooksis alt ära .
juba võtjad. Juba on kolm meest maas. Kumbale poole? Siia alle poole vist, South East. Poisid vasakule ja tüdrukud paremale. Miks nii? Ma ei pakkasin minema, ma mõtlesin, et ma pole minema peale. Aga miks peaks nagu nii olema nagu sa? No võib ka nii, et poisid ühele poole bussi ja tüdrukud teisele poole bussi. Mis asi see punane ring on? See on Girl Stuffi mingisugune spell, ma pakun. Jah, mina teen seda, jah. Kõtlen. Oi, oi, siin on kellegi tuba. Noh. Me läheme tuppa siis. Mõtleme tere siis. Oleme kutsumata külalised. Joh. Siin suuke madin käib, et midagi aru ei saa. Kolm naist kõõtled, see mille rõõm, suvi näe, kolm naist seisanud lihtsalt. Nappides riietustest, noh, mida sa veel tahad? Kristian, kas sul on päike päähe hakanud või? No joo, käisin, täna sõitsin tõuksiga ringi ja siis linnas. Siis kui me sinna läksime linna parandus viima, siis oli samamoodi. Vaatasime, et elektritõuksidega selliselt. Ilusad vaatepildid, nappides riiet. Nappides naised sõitsid või? Mhm. Kõik, et johe ei olnud või? Ei tea, meil tuli kastas ilus vaadata. Nii, boss. Juba või? Või see vahe? Väike boss. Oota, oota, kui ma pidan... Vaata, kui väike kirstal on. Oota, oota. Vaata, kui väike ta kohe ise on. Ma pead ka oota natuke. Pisikene, jah. Päris armas teine. Mis see punane ring praegu on? Ei tea. Merikal oli nagu punane ja roheline korraga või? Täiesti pekkis kast on asja, mitte ühte kast. Ma saan jälle ühe silveri kotti. Ma ei saa mitte midagi. Uskumatu. Vanuse järgi annavad, ma arvan. Nägude järgi, jah. Jah, nägude järgi, jah. Sa saad mõnest teisest ära mures. Nägu ei meeldi vaata, siis ei saa mida. Tegelikult nii vist ei ole, jah. Mis see nüüd on? Mingisugust elektrit kanti siin. Need väiksed kuradi junnid. Jälle, kus kohas? Siin on veel. Armor Combat Specialist. Artifact. Kurat. Hüppasin ilusti üle nendest. Üle kitse üppe oli see praegu.
Oh, sain ühe level 4 ruuni, päris hea. 17 senti saab selle eest kolleegi marketis. Ei saa 17 senti. Pensi maksab mitte midagi, ei maksa seda. On 17, aga see on nii vähe või? Juba vaikseks on läinud ruuni hinnad. Siis... See on sellepärast, et dungeonites saab põhiliselt ainult ruune nüüd. No juba jah. Ennem sai rohkem iga muid asju, aga nüüd saab ainult ruune. Võitavas, kulla hind jõuab 3000 ega varsti. Ma vaatan, ikka kasvab vist, jah. Vahepeal kukkus. Praegu on vist päris kaua tõusnud juba või? Nädalakene on tõusnud äkki või? Kindel, et nii vähe või? Või natuke äkki rohkem on, ma ei tea. Ah, jälle ma ei tea kinni või ma... Appi! Kurat, ma ei võtta isegi õnge kaasa raisk. Siit ei saa ju midagi ju. Tean, jah, aga ikkagi. Siin ei ole kala. Ma ükskord ka proovisin, sai ainult seda, mis on see trashi annab. Jah, trashi saab. Saab välgub ka pähe kohe. Päris hea healing mull oli me. Jah, ma seekord ka jõudsin. Oota, võtame selle tšiki ennema. Arvata. Oh, vale nupp. Valet nuppu olis. Ei, ma seda kattiga vanameest ei tunne. Ei tunne. See on see maha, see on see võlur või kuidas see nüüd saad juhtu? Võlur, võlur. Kuidu jäädakse, kui ma ütleme maag, mida võlur? Olime nüüd seal test serveris üks päev, proovisin erinevad asju seal ja siis turu juures tuli mingi vend, pakkus mulle treidi. Mõtlesin, et noh, mida sa siis muga siin test serveris treidada? Saanis mulle 326 miljonit silverit. Aga see on ainult test serveris. Jah, oleks päris serveris. Jah, siis oleks nagu... Kui pole upgrade, siis on nullis. 326 miljonit. Mhm. Mis ta ütles? Mitte midagi, ratsutas minema targa näoga. Thank you, my friend. Very good price for you. Lihtsalt tuli ja andis raha, ma ei tea. Ma oleks võinud öelda selle peale, et why so few? Ei, ma oleks öelnud, et let's do the same in live server, please. See on küll päris huvitav, jah, kui keegi tahaks sulle live'is pakkuda 326 miljonit. Siis mind päriselt ka huvitaks, miks ta mulle nii palju tahab olla. Saab mängu ära lõpetada näiteks. Äkki ta tahtis su käest varustus ära osta. Ja hoopis mina jalutasin minema. Jah, null. Ei, aga päris mängus võib olla küllaki, keegi annab oma raha lihtsalt ära, ta ei taha rohkem mängida, siis teha. Jah, neid siuksid juhtumid on ka olnud, jah. Tuval isele põhimõtteliselt, kes nagu kogemata juhtub sul olema. Aga võiks ka juhtuda kuskile, et ma teid. Jah, see võimalus on täiesti olemas. Oh, minu kotike. Oh, level 5, souli sain. See on juba siuke tonnine peaaegu. Nüüd hakkab elu keema kohe, jah? Jaa, jaa, nüüd ma olen kohe rahuldas. Nüüd saad oma armori ära upgradeida lõpuks. Jaa, ma tahtsin ära upgradeida oma selle kuradi shieldi level 7, mis ma tegin selle Kaitifi shieldi. Maksab 1 miljon täpselt. Et ma saaksin 48 souli. Mis seda relikid? 1 miljon.
7 ja 8 need ei ole jah odavad. Et noh, ma pean siin paar dungeonit tegema veel. Paar sada päeva niimoodi. Kolme aasta pärast on jah. Igav ei jätka. Ei ole nii hulga asi. Saadki mängule mõtta. Boss. Ootan selle. Kuulda on ilus boss, vaata kui mis tal seljas on. Jaa. Vaatame miks on välja näeb kui ta väike on. Siis on ta väike, aga ilus. Väike ilus boss. Läksime. Ma ei saa aru, mida ta ei taha kogu aeg räägib. Ma ei taha. Mis asja sa ei taha, ma ei saa aru. Oli kõik või? Jah. Me oleme overpowerid selle tansioni jaoks ja nii võinud. Jälle me ei saa mitte midagi, no täitsa lõpp. Ma sain tervelt 4000. Ei tea, mille eest seda jagatakse seda arvast. Ma olen tank või teid avast damage, et sellest damage järgi antakse. See, et ma väikseks muudan, sellest ei saa. Sellepärast ei saa, kes saad väikseks teed. Kui teeb sul seda raha ka väikseks vaata. Jaa, täpselt. Pinistasid ära oma raha. Jaa, saadki vähe raha, nagu sa tegid kõik väikseks. Tegid raha, mul ka väikseks. Ma Kristian vaatasin siin vahepeal, vaatase vibu oli kallis on ja nüüd ma vaatasin, nüüd on jälle 15 miljonit võid osta kui tahad. Aga ma ei osnud. Oota, mis ta vahepeal maksis? Vahepeal oli rohkem, vahepeal oli ikka mingi 18 ja niimoodi. Nojah. Ma ei tea, et vahepeal oli üldse vaadanud, aga täna huvi pärast vaatasin. Aga ma ei ole raasin seda osta, ma ootaks ka vaatad, mis need uued ei ole. Vaatas ka on uued eluad enne üle, siis vaata, mis saab. No just. Äkki ta on oks sealt midagi. Selle 7 saab praegu nii sama, kui me siin nii vähe mängime, siis pole vahet. Ega seda ei tea, jah, palju nad uued maksma hakkavad. Seda ei tea, jah. Alguses esimene mingi 2 nädalat on kindlasti hinnad nii laes, et siis kõrre, et... Aga neid saab ise ka tegema hakata või... Jah. See on ka üks põhjus, miks ma olen nii palju raha kogunud, et alguses artifakte ja 0-100 teha, see on ikka päris 4-50 korralik summa, ma arvan. Aga mida see nüüd võiks siis tulla juulis? Ei, no ma arvan, et see tuleb hiljemalt... järgmedal või äkki tuleb siis ülejärgmedal. No ma ei usu, et ülejärgmedal tuleb, sest et siis on jaanipäev. Ma ei tea, kas Saksamaal peetakse jaanipäev, näe peib see surma. Jaa, ikka. Miks Saksamaal jaanipäev ei peeta? Peetakse just või keegi ütles. Jaa, peetakse. See on rahvusvaheline. Meil on lisaks võidupüha ka, aga... Oi jumal, nüüd tuli see kops ka. Kohkulest tuli, võtame bossi ka. Mis asjad on? Meil on juba üks kangelane on surnud. Mis kangelane? Jäin kahe karu vahele. Kahe peeru vahele jäi. Ressisid siin kuruks, jah? See on julm risk. Nüüd sa ei saa 2 ööd magada risk. Vaata, kui kahe naise vahe oleks jäänud, siis oleks kahe uni olnud kohe magama jäänud. See mõnus olnud ikka. Muidugi, no ma räägin sulle. Aga kahe karu vahele ei, see võib küll valus olla, jah? See oli boss, sellepärast ei nii kaua suri. See on väike boss, jah? No ma ei tea, esimese kirtu lahti, vaadake, mis see kistus on. No tee. Jaa, ma ei saanud mitte. Ma sain 2 kotti kulda, level 1. Siis oleks küll hästi, ma sain ainult õbedat.
Aa, okei, okay, ma sain hõbedat, okei. Okay, kulda ei jagata ah. Sinu üldse ju. Võiks jagada küll niimoodi. Ei jaganud siin kulda kellegile. Eldrest peab eeldiselt loodu püüakse praegu 1,45 miljoniga, väga odav. Mis asi müüakse? Tier 8 seda kõige kangema healing stuffi ja artifakti müüakse 1,4 miljonit. Kus on teile praegu vaatad? Trade channelis. Fantastilised hääled on nendel vendadel ikka. Mhm. Siin on igasugulisi. Valin, mis tahad, tõmbame kõik korraga, ei tõmba. Ai. Nii, siin on veel üks. Ai, siin on veel üks, jah. Võlur. Ei, no aga see tuleb juba rohelisega. Kelle kotte sinna maha? Ei ole minu. Minu vist oli, jah. Tulike vibul on mingid patsi paelad küljes. Tuttidega vibu või? Mine pekki, karud paid mõlemale poole või täiesti pekki. Ei ole, see on see padon ju, mina ei tea. Aga sina ostadki neid padon. Ei osta. Aldi neid craftid, sina ei, osta. Ei, mina ei ole osta, mul on see 7-2 algust ajast juba ju. Ma pole midagi osta. Siis nii tagume aeg käia PvP-t korra tegemas. Saad uue vibu vähemalt. Boss. Kohe, jah. Nüüd jälle see kivi heitama sinu, boss. Võtame siis Aldi teeb neid vibusid või? Aega-ajalt teeb, jah. See on päris kallis lõbu ju. Näe, 18,3 Bridgefight Escape Masterpiece, 18,5 miljonit. Seda mul on vaja. Lilla kirst, kuulge, halloo, väga hea. Ootake natuke. Ootame natuke. Ei, see ei viskagi ole, see teeb seda välku ja siis ta teeb keerutust ja mis ta veel tegi. See jookseb pikkade sammudega ja vehib oma kirvestega. Ei ole väga ulbos vist. Oota, mul on põhimõtteliselt võileiva sisse. See otsa. Mul on veel jäänud 2 minutit võileiva. Kujutage ette, et te olete armee on ja siis ma olen kindral. Mehed, olge valmis! Ärge nüüd alla antke, palun! Oota, mul on see võileiva! Oota, mul on see võileiva! Ma lähme või? Ei oota. Lähme. Aga lähme. Aga muidugi. Kristjani jõunud on kaatada või? Ei ole, peid möllas peale, aga hapsti. Muusik sina. Ei ole hullu. Meil on hea tank, võttis kohe agro endale hapsti. Näe, teebki neid oma neid ringikesi siia. Ja nüüd hakkas keerutama. Las keerutab. Sai mulle isegi pihta jõune saamas. Kuidas ta nüüd mul pihta saab sellest lihtsalt? Vaata kui ilus see dungeon on siin. Oho, ma sain 10 ruuni ja ühe koti level 4 silver. Kas keegi sai jõhkrat palju asju, ma vaatan. Ei tea, sain natuke silverit.
mingi vend seda Dark Black Leatheri, mis on kuradi 50 kuradi level 4 souli. Sain mingi kuradi 4 souli. Päris hästi annab asju raisk. No ei ole hullu. Näo järgi, näo järgi. Tundub küll, jah. Oota, aga midagi ei maha veel. Ei, mis mõttes? Kelle asjad siin on kottis? Või? Ah, pei võtta. Oh, jää, siin saab kakelda kohe. Sa saad shift klikiga saad võtta neid asju kiiresti. Õues on keegi vä? Ei ole, siin on sellise väike mingi boss. Kus kohas? Suur boss, mingi koll on siin. Ah, õues ikka vä? Jaa, lihtsalt üks väike boss. No neid saab võtta nüüd. Ma võtan neid selle tavalise selle gathering varustusega maha. Kuule, kas sa aitab äkki vä? No jah, me võime tänaseks lugeda siis, et on... Väike boss. Läheks viiks asjad ära ja... Ta oli vahva, ütleme nii. Saab ikka hea. Lähme siis kõik rõõmsasti kampas koju ja... Jee, ma sain Giant Horse'i praegu. No, väga vahva. No näed. Valle ära. See tähendab, et mul sai see 600 000 punkti käis. Ah, see või? Kurat, mul on veits puudu, mul on 50 000 puudu. Mul on kõvasti puudu vist. Praegu sai just täis. Mul on 50 tonni puudu. Ma tulen pärast siia mäppi tagasi, ma tulen siia kuradi korjama resk. Tundub, et see on hea mäpp. Mul on vist... Mitte edaga pole siin. Ma pole ammu mängin igakord päev, mul on 300 000 veel puudu. Kõvasti veel teha. Palju sul on? Pool on teha. Noh, okei. Ma näed, minul oli täis juba. Aga mul on veel jah see, et nende Solo Dungeonitega see, mis praegu on, et vaata, need kaovad ära mingi aja pärast. Noh, see, ma mõtlen nagu see, sissepääs kaob ära. Mis sa küsisid, Agur? Ma ütlesin, et nüüd ma hakkan vaatama, mis asja ma sain, et ma enne ei saanud üldse ühtegi asja vaadata, aga mitte midagi teha. See oli kõige esimene reid, mis ma üldse kunagi teinud olen mingi kildiga. Ah, okei, cool. Mahtusid asjad sul ikka ära kotti või? Ma, jah, nibin-nabin, mul on mingi viis, tegi võtsin niimoodi pali ruumi, et see mul on kolm rida on täis. Ma juba vaatsin, et ma pean mingid asjad maha viskama, aga ei mahtus ka ära kõik, jah. Jah, oleks seda mulle anda, jah, siis. Kus sa kivused teist? Väga hea, väga hea. Saad puid ja tuleb raha jälle ja ei ole hullu. Jaa, vahepeal on ka üks kiri veel tulnud, on 11 kirja. Ma pole ammu midagi müünud, ma need kotte, ma teen ikka iga nädal korra. Ma ei tea, kõige ohtu. Sa oled ära müünud või? Mõned on alles veel, võibolla mingi 20 või 30 miljoni, siis on kõik... 20-30 miljonist veel alles või? Üks kilp või? Mõõke paar asja veel ja ongi kõik. Üks mõõke ja üks kotike. Ühed sokid. Ühed sokid, jah. Sina, oh, siin on punaseid nii, et tapab. Kuulge, siin saaks natuke PvP-t teha. Ma pean õige PvP-t. Ma ei taha, ma jääb. Jah, lähme siit ilusti ära. Juhatame Agul. Tule minu järgi. Mis said linna peitu? Ja siis minu järgi tuleb üks kohe. Korras ühe venna võtsi maha, siin läheb järgmine mees. No tubli. Ma pean võtma endale PvP varusse tagasi tulema. Korras surnud. No siin on ukse ees ka üks kohe veel, tule võtta ära. Nii. Aga üks sõitis välja, aga tal on mull pead, kui me midagi teha. No nii. Uks ees on üks kinni, ma panin kinni ühe. Võtsin obu sellest maha ta. Kus ta on, ma ei näe ta. Uks ees, kurat läks sisse ära raisk. Obu sa tapsin ära ta iga tahes. Ma lähen vahetan ära oma kähku selle PvP varustuse panen selga. Mul ei ole kõikust asja. Läheb natuke lustida, kuni omletti jagu. Ma lähen panen oma skinneri varustuse selga või? Ma hakkan indiaanlaseks.
Hakkad vibuga vehkima või mitte vibuga, vaid selle õngega vehkima. Agur, sa jõudsid tagasi või? Ja. Ma olen tagasi, jah. Nii, jõtta mõtte, mis ma olen panema siis need saapad. Teeme jääd natuke neile. Palju sul Agur raha on muidu siin mängus? Nii, mängus raha. 50 000. Oh. Terviis varustust vist selga ei osta veel või? Üle peaks natuke siin supportima või? Ma vaatan, ma natuke mõtlen, mis ma üldse sain ja uurin. Uuri, jah. Ma olen nii tõbeda kõikimise terve unikute kaupa. No jah, aga tead, korralik asi maksab mingi 60 000. Ma ei tea, ma ei ole nii kõrge, aga juhu. Terviis asjad vist maksavad mingi 20-30 tuhat per tükk. No selle ma vaikselt niherdan välja. See oleneb ka, kas artifact või mitte, artifacti mingi asi või mitte või. Ja kui ma lähen, siis ka panen asjad kirstu ära. Ja. No üks tuleb. No tulen kohe välja. Üks tuleb. Abusega tuleb. Juba läks sisse. Tulen kohe uksest välja. Nii, ootame, et selle streami praegu kinni, siis saab pärast jagada.